Čekaj da se nađem. Tražim se po ladicama, po fajlovima i na internetu. Evo, ispod stola sam pogledala, nema ništa. Tražila sam se preko prijatelja, preko neprijatelja, preko znanih i neznanih, živih i mrtvih, između korica knjiga, na suncu i u mračnoj komori. Zavirivala u svijet ispod tepiha, u bjelinu ekrana iza izbrisanih slova, iza vijeđa. Nešto me tražilo da potražim novu metodu potrage, da zaronim u zaborav. I zaborava zaborav. I zaborav. Da se spustim duboko. Sad izranjam, penjem se na površinu. Nema me onakove kakva jesam, pa glumim Suzanu, Andreju, Kseniju, Sandru, Tanju i Vandu. Pravim se da sam pjevačica, čistačica, feministkinja, žena pauk, profesorica bauk, pa miješam crno i bijelo vino, crnu i bijelu magiju, budućnost i nostalgiju. Ali ništa se ne može odglumiti, ništa se ne može zadobiti. Mijenjam se, ali suština ostaje. Nema me i sve je bezizlazno. Zurim u ovu točku. U njoj je sve drugo prisutno, previše, prejako. Pakao je u zraku. On me lomi, on me drobi, u njem gorim i zamišljam da te ljubim, da ne poludim.